Kkuh lŏm kơ jih jang anak ƀuôn sang drei, kâo čiăng yăl dliê klei hdĭp, klei Mi, klei Prăng, leh anăn klei dăm ria ñu, leh anăn kâo yăl dliê anak Đêga drei lu đa dôk hlăm čar Mi, dôk hlăm Canada, leh anăn ñu amâo dôk ôh mniê Mi, ñu amâo dôk ôh mniê Prăng, leh anăn ñu dôk wĭt dôk mniê ti Việt Nam dih. Anăn ih hmư̆ klei kâo yăl dliê anei. Yua kơ drei anak Đêga drei amâo dôk ôh mniê Mi. Yua kơ mniê Mi lĕ ñu siam snăk. Samơ̆ mniê Mi lĕ ñu amâo ruah kơ pô siam kơ, amâodah klei sat kơ, ñu amâo ruah ôh Mi Prăng. Mi Prăng ñu amâo ruah ôh. Thậm chí, ñu siam mniê mơai lăm ñu, săm ñu dôk kơ jŭ, ñu kăn ruah leh. Đăm yua dah anak Đêga drei ñu amâo dôk ôh mô̆ Mi Prăng, ñu wĭt đăm gơ̆ amâodah ñu wĭt dôk mniê ti Việt Nam dih. Ñu dôk mniê Đêga drei pô. Anăn ih čiăng hmư̆ kâo yăl dliê hlăm klei anei. Drei dôk mniê Đêga drei lĕ, hlăm mnuih čô ă drei lĕ, ñu gŏ se, gŏ djam, leh anăn anak, leh anăn mă bruă ăt hrăm mbĭt mơh, ung hŏng mô̆. Mnah mơh, mniê dơ̆ng lĕ ñu lu bruă dơ̆ng mniê ñu. Ñu anak se anei, mă anak anei, leh anăn prăp mĭt se djam kơ ung anei, mniê anăn. Pô Mi Prăng lĕ. Mi Prăng lĕ, ñu lĕ ƀu mă bruă, mă bruă lĕ mă bruă hrăm mbĭt. Samơ̆ se djam lĕ, ñu amâo knă se djam ôh. Yua anăn ñu amâo knă se djam ôh, ñu mâo prăk, ñu nao ƀăng huă pơ kuan dih. Dua ung mô̆ ñu. Snăn ñu wăt ung wăt mô̆ ñu nao ƀăng huă anăn hlăm ƀăng sang kuan dih. Pô drei lĕ, klei hdĭp mda anak Đêga drei. Drei amâo nao ƀăng huă pơ kuan ôh. Drei knă se drei pô, dôk djam drei pô, leh anăn drei ƀăng huă hlăm sang drei pô. Leh djăp hnŭm mô̆ anak, drei ƀăng huă hrăm. Pô Mi Prăng lĕ, ñu amâo ƀăng huă ôh. Ñu ƀăng huă pơ sang, ñu ƀăng mơh huă pơ sang ñu. Samơ̆ ñu amâo knă se, ñu amâo knă djam ôh. Yua kơ lĕ mniê ñu lĕ. Mniê anei huĭ hlŭ kngan ñu anei. Kâo ñu sơ̆ nanao kâo ñu anei anei. Kâo ñu anei anei. Ñu sơ̆ nanao tơ mơh. Prăk leh kâo ñu anei. Leh ƀŭk ñu anei, ñu nao mkra nanao ƀŭk ñu anei. Ñu čiăng siam. Leh wăt mlô mta ñu anei. Ñu nao mkra nanao. Yua anăn ñu ƀu knă se ôh, ñu huĭ kơ kâo ñu anei ñu mkra nanao anei mơh, hlăm ñu mkra kâo ñu, ñu huĭ sat kâo ñu. Anăn yơh, tơdah drei dôk ñu lĕ, drei amâo dưi khả năng drei lo kơ ñu ôh. Leh drei amâo khả năng lo kơ ñu ôh lĕ, anei lĕ ñu amâo dôk drei jăp ôh, Mi Prăng. Yua klei hdĭp ñu lĕ, ñu amâo ruah lĕ kơ siam, amâodah kơ sat ôh Mi Prăng. Kơ anăn ču khuč tơ mơh, ƀu mâo siam kơ tơ mơh, ñu siam mniê tơ mơh. Samơ̆ leh pô thâo prăp mĭt kơ ñu, leh anăn thâo mă bruă, leh anăn thâo khăp čiăng kơ ñu, leh anăn klei Mi Prăng dơ̆ng lĕ, hruê kêng kơ ñu, anăn drei mâo anôk tặng quà kơ ñu mơh. Pơlih dơ̆ng lĕ. Tui ñu lĕ anăn, ngày phụ nữ anăn, ngày quốc tế, ngày phụ nữ anăn. Tơdah drei mâo anôk tặng kơ ñu, leh ñu kăn tŭ leh, hlăm mniê Prăng. Ñu čiăng ñu snăn djăp hruê leh anăn, hruê anăn lĕ ñu djăp mơh drei srăng mâo klei quà tặng kơ ñu sa eh, mâo anôk tặng kơ ñu sa eh, ñu tŭ eh Mi Prăng. Tơdah ih dôk ñu lĕ, ih amâo thâo prăp mĭt kơ ñu lĕ, ñu amâo čiu ôh, ñu lui tơ mơh Mi Prăng. Snăn kâo yăl dliê hlăm klei hdĭp ung mô̆ amâodah. Yua anei anak Đêga drei dôk hlăm čar Mi, ñu wĭt dôk mniê ti Việt Nam dih. Ƀiădah mniê đei drei, dôk kơ Mi, dôk kơ Prăng. Ñu dôk, yua kơ kơ ñu dôk drei, mniê đei ra anak drei. Pô kơ drei lĕ, čiăng dôk mniê Mi tăm, čiăng dôk mniê Prăng tăm. Drei amâo dưi lo kơ ñu ôh. Yua drei amâo dưi lo lĕ. Ñu đòi hỏi ñu lu snăk. Anak ñu lĕ, yua kơ ñu, anak ñu, ñu msĕ si leh ñu keng lĕ, drei prăp miêt. Ñu lĕ ñu msĕ si lĕ ñu mă mă anak. Mông dôk ti sang, mông anăn lĕ Mi Prăng lĕ, hlăm ñu amâo dôk ƀuôn sang ôh. Hlăm mông ih mdê mă bruă anăn, ih ba ñu nao sưn anôk anei, ih ba ñu nao sưn anôk dih, leh ti anôk ih čiăng nao sưn, ih khăm, ih dưi ba ñu yơh, Mi Prăng. Tơdah ih amâo ba ôh ñu lĕ, jing ñu lĕ, ñu amâo dôk ih kjăp ôh, snăn Mi Prăng. Yua anăn anak Đêga drei, ñu amâo čiu ôh, ñu dôk mnê Mi Prăng. Ñu wĭt dôk mnê ti Việt Nam dih, anak Đêga drei pô. Yua kơ ñu dôk anak Đêga drei pô lĕ, ñu ba tinei, leh anăn, msĕ si anăn, ñu msĕ drei klei bhiăn drei lĕ, anak Rơsei dôk djam leh ngă bruă lu, mnê Đê drei, anak Đêga drei. Anăn ñu dôk mnê Đêga drei. Mnê Mi, mnê Prăng siam, samơ̆ drei ƀu khả năng drei đầu tư brei kơ ñu ôh, drei prăp miêt brei kơ ñu ôh, klei mnơ̆ng ñu čiăng ôh, blŭ drei amâo prăp miêt ôh, blŭ ñu lui drei, ñu amâo ăn thua Mi Prăng. Ñu amâo ăn thua. Ih dôk ñu sa thŭn tŭ, ñu sa čô anak tŭ, dua čô anak tŭ, ñu amâo ăn thua. Ñu srăng lui tơ mơh ih. Kâo yua anăn kâo yăl dliê hlăm klei ung mô̆, yua anăn anak Đêga drei. Ñu dôk ñu sui thŭn tŭ mơh. Ñu wĭt dôk mnê ti Việt Nam. Yua ñu dôk mnê Việt Nam. Ñu dôk tinei lĕ, mnê Mi, mnê Prăng lĕ ñu amâo dưi khả năng prăp miêt drei kơ diñu ôh. Kâo yua anăn klei kâo yăl dliê hlăm anak Đêga drei, anăn ñu dôk klei mnê Mi mnê Prăng. Yua kơ mnê Mi Prăng lĕ, ñu amâo mă sa djam sa drei ôh, anăn mnê Đêga drei. Lu snăk mnê ñu mă bruă. Mă bruă hrăm mbĭt mơh, blŭ dơ̆ng lĕ, knă se anei, dôk djam anei, Mi Prăng lĕ, knŏng čiăng huĭ hlŭ kâo ñu anei, ñu leh anăn lu mta snăk, klei ñu dưi ñu sưn, ñu djăp anôk ñu sưn. Kâo yua anăn nah, klei kâo bni lač jăk kơ phung drei, kâo yăl dliê hlăm klei kơ dôk ung mô̆, klei anăn.